Tui yián keéngorí báippos, tui yián keéngorí goijjós, tui yián goríbar age añáráttu ekká mocora saá nofoittó né? Ki keén óiye dé? Tui íbaré eéngorí kiyá marór? Ettór manúic uggúare, tuáñr dús ó. Tuáñttú córom torom nolagé né ki? Ki íbar ki hosúr óiye dé? Eéñ, ki hoiyó dé tuñí? Mor átot zodi ki kanun táito, mui ítaré 14 bosór jiyól maittóum. Ki goijjé hoói faro né íte? Íta ahír goijjé dé ki? Ítara einla fúañijja notóon sa. Íta añára fúañijja fúaindor izzot sáf gorí dóngco gorí félaiyé. Aijjó tuñí ki goijjó hoódde né ki íte? Accá, accá, Somóc bái, age thánda ó. Guccár sáte honókkán jiníc solf gorá nozá. Ki óiye dé hénnan, more ekká gorí buzáiyaré hoó. Ekkán hotá hámicá mone rakís, añára fúañijja fúainde, fúañijja fúaindolla honódin burai nosaiyúm. E hotágan tui hámicá mone rakís. Íte hailla bic háito saiyé. Tuñí hoói faro né? Inna lillah. Duniyar mazé yíanor héttor golot hotá ar nái eri. Ahír tuñí ki wajagán loiyóre bic háito saiyó dé? Yiántu noloriyóre, kiyólla bic háito saiyó dé yían hoóiyoré za. Sumac, tuáñra fúañijja hísafe, tuáñra guccá jaiz asé, kintu honíkkollá zodi sóiyi muhábbot ói zaile goi, íbaré nofailé foran diya baade ar honó rasta dahái nozá. Aññí ze maiyafuaré muhábbot goijjílam, añáre íbaye wada diyé dé, añáre nofailé mori zaibói. Aññí yó íbaré héndilla gorí wada diyí. Kintu íbar mabafe íba zura gatá gorí félaiyé dé Saudi Arob, íbaye hoói nofaittó, ar aññí yó hoói nofaittám. Hoddin age íbaré Sitan loigiyé. Sitangottú pasport banaiyóre íbaré Saudi Arob loigiyé. Saudi Arob mare íbaré loizai. Zalla loigiyé, taré biya di félaiyé. Ar dustó, mui hían fúni, mui bordac gorí nofarom. Híanolla mui bic háito saiyum dé. Accá, tuiyó muhábbot goijjós, íbayó muhábbot goijjé. Thík asé? Thík asé. Kintu híbaré Sitang loizaiyóre pasport banaibár age otóba banai baade tuáñre kol diyóre hoiyé né, moré Saudi Arob loizar goi? Eén hoiyóre honó tuáñre hoiyé né? Ó, Sumocor hotá thík asé toó. Íba górot tákite, yátoba Sitang zaibar age, yátoba Sitang zaiyóre, íbattún kol goríre tuáñre hotágan zana foittó toó. Ó dustó, añáre kol gorí nózana toó. Toó tor sóiyi muhábbote toré kol gorí nózana. Yár baade Saudi Arob zai baade neká goríbar age, yáto neká gorí baade honó uggúa kol gorí toré hóborgan hoiyé né? Nohó. Toi mor adoror fúañijja, ehónor thaimor mazé Sitangot, Hañccó Baza, Dhaha, Saudi Arob, Amerika, mobáil nái de honó zaga nái. Agagura mobáil asé. Tarfore yó híbaye uggúa kol di toré hotá nózana. Ehá tui buzgói, íba tor hoilla sóiyi muhábbot. Ó, íbattú zodi ki sóiyi muhábbot tuáñlla tákito, íbaye edún mamala ar tomacá uzar goitté, tuáñre uggúa kol gorí gorí tó zanaitó. Mui tolla zan di félim, mui tolla ar zonor zano loi farim, toré Kuran Córif dóri biccác dibo, mui tolla eén gorí farim, mui toré la mone hoó din beggún félaiyóre aijjó mui mor ma bafó nosom, mui eén gorim, osóna, dosóna, fólona, osóna. Ín kessú noó duniyait, ín beggún ferok bazi, ya sóiyi muhábbot hoó de ín nái, ehón beggún thiañr kéla. Tui híinoré biccác zaiyóre de asé ki, ya bic háiyóre foran dito sór. Hás gorí ehónor thaimor mazé añárar dhoikká fuain hár ekzonottú e hotágan zanon sa. Tuáñr sóiyi muhábbote zodi tuáñre híbare zuragata goríbar agottú no hoó de óite gile, biyá gorí bade zodi ke hoó, mui biyá goittó no sailé, more ma bafe bola zuri biyá goráiye de, more beci mari de, endilla dur gorí yián goijjé de, hín kessú no, hín ferokbazi, beggún natok goijjé de, beggún ferokbazi, hín kessú no. Ehónor cómor mazé tor yíanor dhikká házaro kaháni kempot solodde asé. Sirif kempot noó, sára duniyar mazé asé. Kintu Kaiyum, e duniya yíanor mazé honíkka honíkkare sára mori no zagói. Ekkán hotá mone rakís, sirif toré homodde no, beggúnoré homodde, tui zalla moroiya, híba zodi ki tolla moroiya óile, aziya híba tor fúañre óito. Buijjós né ya? Dos, cúkuriya, tui ekkán bála mocuwara diyó de yíanolla. Allaye tuáñr dhikká dos hár ekzonoré dók. Oke, Ayub, video zodi ki bála lage de tákile areggwá fúañijjare share goríba.